Buset, lu jago aja, Bang. Lah, lu kemari mau ngapain? Jangan galak, bego. Juragan gua masak. Masuk, goblok. Juragan lu oke. Kali aja. Eh bang, kembang sepatu merah jambu robek satu, lu tolong jahitin. Kalau lu jawab nomor satu, hari ini bakal gue habisin, Bang. Alhamdulillah. Habis aja, Bang. Abang jalan-jalan ke kampung rawa Ya. Bajunya loreng, baju lu boleh gambar atau boleh lagi dagang nasi goreng. Buset, cowok banget dagang nasi goreng muka lu kayak ada Peter Pan. Peter Pan, Peter Pan. Eh bang, ini Rebut. Ini duit aja bisa. Eh bang, Nggak berkulit, nggak berkulit. dari siang sampai malam anak perawan pada nangis aja lantaran muka gua kayak bintang film. Masya Allah. Mantap. Joki gua bego. Bintang film apaan? Yes, katakan yang apa, serigala? Buset, kadang-kadang sialan. Sialan lo. Udah bang, gak usah banyak bacot, Bang. Sekarang kita keluar aja nih, hari udah panas banget. Ya udah, Bang, kelapa hijau ketusuk berarti ya udah tahu jalannya udah banyak jawar ke Jabat ini tangis bukan gua. Buset, dia tahan dulu, pegangan. Pegangin. Eh bang. Ping, ping, ping. Ping, ping, ping. Iman gue lu. Jalan lu, emang lu nggak ditembak ini. Nggak ngerti bang gua. Jadi apa? Nggak ngerti bang gua. Ayo. Nah, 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 nah. Eh, tadi yang ngono si gede gak kalah no. Ini kalian kedodoran. Apa gue selalu ngono masuk? Belum enggak. Masih bulan juga kan mau gimana sih? Jawarannya mau gurunya kemana-mana. Gimana, Bang? Mau kemana sih? Eh bang, awan mendung dari situ buru-buru Pak ya kita. Maksudnya? Kalau lu kagak ngerti lagi biar gue ngalah-ngalahin. Kalau lu mau ngalah-ngalahin gua yang ngalah-ngalahin, Bang. Yang percuma paling-paling kalau hujannya gede tambangin. Gua selalu mau pantang dalam lagi datang itu bisa mau begini. Eh, kalau rame-rame kalau buru-buru. Iya. Tapi biar rame. Pelan itu mau dia. Buset ya, pelan itu mau dia lu. Pegangan. Pegangin. Ini kan Johnny Gade. Kagak laku. Udah lama gua kagak berantem. Balik dah. Nah, lo. Oi, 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 oi. Ini mau mati muda. Lama bikin diambil. Gimana bang? Jago yang ini udah kalah. Iya bang. Yang ini udah kalah. Iya bang. Lu kalah. Siapa lagi mau tunggu? Ini gua akuin ya bang. Eh bang, mangga bang ini bukan barang mangga. Bang ini gua banggain. Terus? Bang, gua mau ngarep lu emang begini gua tungguin. Berarti gua udah boleh masuk? Boleh bang. Kami persilakan Palang Pintu kalau sudah selesai bisa kembali ke tempatnya. Terima kasih sekali lagi, Palang Pintu.